Paris, à jamais la ville lumière, Paris et les rives de la Seine. Bienvenue dans la belle ville de Paris. Sur la droite, le célèbre musée d'Orsay. Autrefois, c'était une gare. Orsay abrite aujourd'hui les chefs-d'œuvre d'artistes tels que Monet, Renoir et Van Gogh. Juste devant nous, l'île de la Cité. La ville de Paris s'est d'abord développée à partir de cette île et tout au long de la rive gauche de la rivière, la Seine. Nous longeons maintenant la cathédrale Notre-Dame, un symbole de Paris. La cathédrale est dédiée à la Vierge Marie. Et voici le musée du Louvre, à l'origine le palais des rois français. À l'intérieur sont exposées des œuvres comme Mona Lisa, le chef-d'œuvre de Léonard de Vinci, et la célèbre statue, la Vénus de Milo. Si la beauté des vues de Paris est préservée, c'est en raison d'un phénomène particulier. Il s'agit des fuseaux, un règlement qui protège le paysage de la ville. Cette carte nous montre en détail comment les fuseaux organisent les quartiers de Paris. Voici un dessin établi sur un secteur protégé de forme triangulaire. La réglementation vise à protéger le paysage situé dans notre champ de vision. Si nous prenons par exemple l'hôtel des Invalides, la portée de vue des Invalides depuis la façade serait celle-ci. Les fuseaux sont calculés autour de ce champ de vision et déclarent illégale toute construction de bâtiments à l'intérieur de cet axe qui pourrait gâcher la vue. L'inscription au patrimoine mondial des rives de la Seine s'applique aussi aux fuseaux de protection. Néanmoins, l'application de ce plan ne garantit pas une protection du paysage de Paris pour l'éternité. Par exemple, l'axe de la place de la Concorde jusqu'à l'Arc de Triomphe a beau être réglementé par les fuseaux, on y distingue en regardant de plus près des constructions en arrière-plan à côté de l'Arc de Triomphe. Ces bâtiments sont implantés à l'extérieur de Paris intramuros et la législation ne s'applique plus. Nous espérons tout de même que les beautés et les plaisirs de la ville de Paris seront préservés et resteront là pour toujours.